Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no ces kuv yuav coj peb los mus saib ib tsoom phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus uas nyob rau saum YouTube. Hnub no ces kuv yuav coj peb los mus saib ib tug hluas nkauj nyob rau ntawm no na. Txawm yog tsis muaj leej twg nyiam los yus twb nyiam nyiam lawm na yog. Ces kuv yuav coj peb mus saib saib nws ho yuav zoo li cas na. Rau qhov tias sab rov nraum no ces lawv tuaj mus hu nkauj thiab dhia tes taw ua si. Ho qhov ntawm no ces kuv rho ib co duab rau ntawm no lawm. Ces tej zaum nej yuav pom tshwm tshwm sab nraud los ho thov zam txim na. Vim rau qhov hais tias kuv tus YouTube na yom, kuv tus phooj ywg hais tias zoo li kuv tus YouTube no tsis tau muaj kuv nyob hauv sub no ces kuv thiaj teb nws hais tias yog li ces kuv mam mus tshawb mus nrhiav saib tej zaum yuav nyob lawm xwb no ces hnub no ces kuv mus nrhiav nrhiav tau ces nyob kiag rau ntawm kuv tshooj no ntag na yom. Ces kuv thiaj coj mus tso rau ntawm no rau peb sawv daws tau saib thiab tau pom. Ces hnub no ces kuv tus phooj ywg no nws yuav tawm rau saum YouTube. Yog hais tias cov paub nws thiab nyob ze nws ces tej zaum yuav paub nws na. Tab sis yog tias cov nyob deb thiab tej no ces ntshe yuav tsis paub. Tab sis zaum no peb tawm rau hauv YouTube lawm ces yeej yuav paub ntxiv mus xwb na yom. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, peb yuav los mus saib. Lawv muaj ib lub zos nyob rau ntawm no, tiam sis mas kuv txiav ob daim duab no ces dhos rau ces nws tsis pom lawv lub zos na yom, thiab lawv cov tuaj hu hu nkauj na yom, ces tej zaum yuav tsis pom, ces yuav pom cov duab no ntxiv xwb. Ces hais rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus ho txhob xav li cas. Hnub no kuv los mus ua tau ib qho nyuag video tsis tshua zoo saib los peb sawv daws siab ntev saib caum kuv qab thiab taug kuv lw saib kuv yuav coj peb mus saib txog li cas rov qab los na. Vim rau qhov hais tias ib tug phooj ywg ces nws kuj muaj txoj kev tu tu siab ces hnub no kuv thiaj li xav hais tias ces kuv muab coj los tso rau ntawm no kom peb cov nyob hauv no los peb ho txhob xav li cas na. Thiab peb cov tsis tau tawm saum no los peb ho txhob tu siab na. Es ib hnub twg yog tias leej twg xav kom tawm saum no no ces ho hais rau kuv es kuv ho tuaj ua rau peb sawv daws tau saib tau pom thiab. Kuv ho tuaj thaij peb coj mus tso rau saum huab saum cua lossis saum YouTube peb sawv daws thiaj tau saib na yom. Hnub no ces lawv cov hu nkauj sab nraum no na, hnub no ces tshav ntuj kub kawg nkaus li os. Tab sis rau qhov tias lub caij no ces nws kuj kub tsis tshua heev lawm thiab ces lawv thiaj li los mus hu nkauj, thiab lawv thiaj los mus dhia ua si. Rau qhov tias ib lub tsiab peb caug ces lawv yeej yuav tsum tuaj lom zem ntws li sab nraum nej pom no na. Ces lawv yuav tsum dhia lom zem ntws li no thiab hu nkauj qhuas lub xyoo laus kom lub xyoo laus thiaj li muaj txoj kev zoo siab na yom. Ces kuv coj peb los mus saib me ntsis li no xwb es peb sawv daws nyob zoo, peb mam rov qab sib ntsib dua rau lwm daim video na yom.